Ā, kua mana te whakatūnga mai o tētahi Manatū Hauora Māori, ka mutu he pūtea motuhake, he mana motuhake anō tōna. Katoa o ēnei he wāhanga o roto mai i te panonitanga nui ki ō tātou whakahaerenga hauora, tērā i whakapuakitia e te kāwanatanga i te rā nei. Hei whakamārama ake kei te Whare Pāremata tā tātou tute tōrangapū a Te Okiwa McLean, Te Okiwa kei a koe. He pāhotanga nui taioreore tēnei mō te rāngai hauora Māori me te aha e pōhiritia ana tēnei e ngā kaimahi hauora Māori huri i te motu. Koinei rā te hua kua puta i te rīpoata i whakamahia i tērā tau e mea ana me whakatika ake te rāngai hauora, inā hoki rā he rāngai tēnei kua roa e tāmi ana i te iwi Māori. He rongoā hou nā te kāwanatanga. E riro ai mā te Māori anō tōna oranga e hāpai ake. E rua ngā tūāpapatanga o tēnei kaupapa, arā, ko te mana, arā, ko te moni. Ko te mana tērā kua whakatinanahia mā roto i tētahi manatū motuhake Māori, ka mutu he pūtea ōna hei toha ki ngā ratonga. Pai te titiro ā mua, ā muri. Engari, kai konei tātou e neke whakamua ana. E āmine ana a Tākuta Rāwiri Jansen i te ara hou nei, Ahakoa nō nanahi nei a ia makere mai i tētahi ohu hauora a te kāwanatanga. Pai ki au te whakarongo ki a te Minita Andrew Little me wāna mō te whakatū o tēnei tēnei tinana. This is a transformation that is necessary and overdue. E mea ana te Minita Peeni Hēnare ka whakaritea hoki he whāinga tatauranga mō te hauora Māori e here ai te kāwanatanga ki ana tauākī. Ko tā mātou e hiahia ana kia tautoko ake i ngā kaupapa Māori ki roto i ngā hāpori kua kite atu tātou katoa i tērā tūāhuatanga i ngā tau 90, engari kua mimiti haere ki roto i ngā tau 30 kua pahure ake nei. I āianei nā, he aranga hou tēnei. We don't believe it's a vehicle to achieve the goals that Māori want to achieve. Heoi, hei tā Nāhina rā, me kotahi te pūnaha mō te katoa. A separate health system will compete for funds, it will compete for staff, it will compete with the other health system, and we think one health system with integrated end-to-end care is the best way to restructure. E mea ana te Perehitini Tōpūtanga Tapuhi, me whītiki whakatika tōna rāngai. Let's not define a health workforce only to those skilled professionals, but recognise those unregulated staff, those kaimahi, those Māori nurses or whānau that go out and, and are part of the navigation of a health system and recognise their work and contributions. Āpiti atu kua poroa katoatia ngā poari hauora ā-rohe 20 ki te kore. Look, I think DHBs have been struggling to kind of make sense of a world that is different today than it was 20 years ago. He mea whakakapi e te ohu hou e kīia nei ko Hauora Aotearoa. Ko tā rātou he whakahaere i ngā hōhipera me ā rātou ratonga. Kāore he paku raru mō tērā. Ā, ki au he tino raruraru tērā te tokomaha anō a DHBs. He panonitanga nui mō tētahi pūnaha kua roa e noho taumaha ana. Ā, ko te mahi nui i ngā marama 18 e haere ake nei, ā, ko te wāhanga whakariterite me te manako nui o te kāwanatanga ka pāhihia te pire nei hei te weheruatanga o te tau e tū mai nei. Heoi, ā, ko te tahua me ngā rauemi te, te kī ki tēnei kaupapa, arā, ko te nui o te pūtea ka whakatahangia mai ki te kaupapa whānui, otirā ki te Manatū Hauora Māori, E kore, kahore ka rongo tātou i te roanga ake o ērā taipitopito i te wā ka whakapuakitia mai e te kāwanatanga tāna tahua a tērā marama. Ka rawe ēnā kōrero Te Ōkiwa, Te Ōkiwa McLean tērā atu i te Whare Pāremata.